Iya. Baa ruponyo kami yang di siko, Ambo. Kan ndak buliah pintak balaku namonyo, Ambo. Iya. Sasuai apo nan dipintak namonyo kini, Ambo. Pintak kami namonyo acara ka dilangsuangan bulanan Gempar kito, Ambo. Sampai di siko dulu, Ambo. Ah, sampai ma, ta? Sampai, Ambo. Kok dateh lai kan, kato Umar kan jawab capek rundiang tadi kamari. Iyo, nah. Ah, ruponyo di ambo nan mangawik nak sakali kameh, mancong nak sakali putuih, yo. Iyo, iyo. Itu kan ambo tadi lah kato, pakai lah janji, bakandak ngan pakai emas. Silakan, Pak Udo. Ah, pati. Jawek lah. Iyo, jangan pakai, jangan pakai, jangan pakai. Baru po dek Palo Mudo lalu jalan batampuah lah bana kato nan basabuik. Baru po dek Palo Mudo kini kan lalu jalan batampuah, Mudo. Iyo. Lah bana kato nan basabuik. Lah bana kato nan basabuik, Mudo. Lah manuruik pasan nan biaso. Manuruik pasan nan biaso, Mudo. Iyo. Biaso lamak makan di batampuah, sajuak makan di babuah, elok bunyi gandang batingkah, tu manih kato paiyoan. Baru po dek ambo. Nah, itu. Asal lah pintak ka balaku, paiyolah, Mudo, insyaallah ambo nanti. Ah, lanjuik tu, tu, tu. Lanjuik tu. Kau jawek dulu, tu. Nasrul, ambo imbau lah ambo saketek ah. Yo. Tapi sarupo pun adiak Masrul nan ambo imbau, sipaik nan duduak, nan duduak samparan, nan tangah samotang, nan saluruih, nan saudara sinan. Yo. Apo bana lah buek imbauan ambo ka muko adiak Nasrul, karano lah datang parintah nan manusia silang sapangka. Yo. Apo bana silang parintahannyo, dek karano Gempar lah tibo bulannyo nan mintak maukak undiangan sapatah duo patahnyo. Yo. Baru poin ambo kato lah dijawab, rundiang lah pulang, janji bakandang ka inyo. Baru ka silang pangka lah baluangan, itu mambawa paiyoan ka Adiak Nasrul mah, tantang kato bajawab rundiang, rundiang pulang, pulang lah, Diak. Lah kami lah ka dalam. Sampai, sampai, sampai Palo Mudo. Ah, iyo lo. Baru po dek Palo Mudo, tu mah lah ka datang undiang Palo Mudo dek silang sapangka. Bana undiang nan didatangkan, tu mah lah tibo di ari kini, acara bulanan Gempar. Iyo. Dek ka mambukak acara, dimintak undiang saketek, kah tu? Iyo. Ah, dek Palo Mudo itu pulo nan bapaiyoan ka bakeh ambo. Iyo. Manuruik pasan nan biaso, Palo Mudo. Dek ambo di siko ado surang baduo lo. Ambo paiyoan lo, Palo Mudo. Kalau manuruik pasan biaso, lah iyo itu nan biaso lah bapakai, tapi surang ado pulo, tapi dapek baduo, baduo, dapek samo tariak kato, kato bapakai. Iyo. Dek tariak kato bapakai, diambiak kato baiyo, baiyo, adiak dulu, janji bakandang ka ambo kan itu. Iyo, nah. Terus ado pasan biaso baluangan. Baluangan? Iyo. Serah itu undiang, Palo Mudo. Insyaallah. Wah, cari, cari. Tengok je lah. Timbul lah dulu, di pasir dulu. Awalam, buat alam. Tengok je kiri. Enak, urang cubo aja lah. Mak. Mak ketua ambo imbau. Yo. Sungguahpun amak nan taimbau, aratinyo bana, sagalo warga PKDP jo Gempar nan hadir pado malam ari kini dari lua sampai ka dalam. Yo. Bana, buah kundiang nan, apo mukasuik nan ambo imbau? Tu mah lah ka datang undiangan Palo Mudo dek silang sapangka. Yo. Bana undiangan datangkan silang sapangka ka Palo Mudo. Dek lah tibo malam kini acara bulanan Gempar. Yo. Dek acara bulanan ka dimulai, dimintak mambukak kato sapatah duo patah kato. Yo. Dek Palo Mudo itu pulo nan paiyoan bakeh ambo. Yo. Dek ambo itu pulo nan paiyoan bakeh Mak. Sakian dulu, Mak. Sampai, Pak Said. Mualah. Bunyi nan didanga, rupo nan diliek, kalau ndak salah, ambo nan tadi. Iyo. Lah ka datang undiangan Pak Said dari ka Palo Mudo. Iyo. Bana lah undiangan nan datang dari Palo Mudo, artinyo pintak jo karandak nan silang sapangka, nan rupo artinyo Gempar jo PKDP. Iyo. Ko kato lah ndak mambaco. Iyo. Undiang lah ndak mamulai kan itu. Iyo. Baru ko dek Pak Said, dapek surang manggulai, dapek baduo, baduo, dapek basamo, ditarik kato yang pakai. Iyo. Ndak baiyo pasal lu kayak gitu. Iyo. Dek pasal itu, sampai yang kambo. Dek ambo, iyo basuyo undang tadi mah. Kadang yang pakai surang, tapi yang pakai basamo. Iyo. Dek karano ado ambo surang baduo, tarik kato yang pakai ini, pasal ini. Oh, baru ko dek Amak, dek Amak duo surang baduonyo, ditariak lo kato pakai. Iyo. Ka baiyo Amak dulu. Iyo. Insyaallah Amak baluangan. Baluangan. Kalau di awak, model macam biaso nyo, Mak. Cangko daun malakek ka badak, ka batang, Mak. Sip. Yo, samo tu, ah. Ba tu lua tu, eh. Ba lua tu, suai. Ba lua. Asek. Yo, Mak. Kambali undiangan. Yo. Ko dia tadi ambo mintak janji sabaik. Dek Pasek sakiro tubuah, sakiro bayang, sakiro ayat ikan umat dalam nanti. Yo, Mak. Di ambo lah pulo paiyoan. Yo. Ketek balon salalek, samo gadang tabik sapatek, kok tibo lah balon baiyo. Iyo. Bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka patek, bulek aia ka pambuluah, bulek kato ka patek. Iyo. Kok bulek lah buliah digolongkan, kok picak lah buliah layangkan. Iyo. Mati bana kato ka manjadi bunga, di ambo tadi itu lah, Pasek. Sampai, Mak. Sakiro lah. Baruponyo ramak, tadi, baruponyo ramak, kok bulek lah dapek digolongkan, picak lah dapek dilayangkan. Iyo. Satantang kato ka manjawek, undiang ka mangulang, maknyo tadi kan iyo baitu. Iyo, bana. Dingin aia, Mas. Tempo di awal tadi, ambo manatang undiang ka bakeh amak, kini lah amak mangulang, insyaallah, Mak. Baluangan. Baluangan. Jadilah. Bana lah undiang Pasek nan ka dipulangan. Jadi, tempo dari tadi, dek silang sapangka, kini ko, kadang-kadang dari itu, jadi kira ndak mambuka undiangan. Itu. Iyo. Baru ko dek, iyo. Dek Pasek. Itu lah makanan ni, lah makan aia, lah basimpul, lah buah pakai lalu. Iyo. Kena makan aia, lah buah tasimpul, buah lalu, lah buliah buah ulang dia. Iyo, nah. Lah bana lah dia nan ka diulangan. Iyo. Oke, bana tempo dia tadi. Iyo, lah ka datang undiang lo dari sapangka. Iyo. Dak pambuka perundiangan secara kumpulan. Baru kue, yang bukan itu, masuk di undang-undang, yang diperintahkan dalam lebar katampuah. Iyo. Dek karano Pasek nan marambah jalan tadi, tampuah dek Pasek sakali mah, mungkin bari balakang. Den nan ado. Pati bana pulang dek Pasek undiang. Baru pakai bana nemo. Oh, oke, bana ba kato pulang ambo, Mak, dalam pakai gitu. Dalam pakai lah. Banyak yang kuat. Hah? Jadi, lah ambo pulang, ya, ambo pulang, undiang ko, Mak. Jawek, eh. Iyo, lupo, eh. Baru pada Mak, aku tengah malam jawek, banyak apa sih? Oh, iyo, iyo. Nama mati. Tapi bana, kato undiang ka mangulangan lah. Mak nan dari dalam sampai kalua lah. Dari dalam yang pakai itu. Payo ambo pulang, Mak. Kita dah pulang dah. Lupo lah, lah lamo nak dia. Ini jalan rumah tamu, sama. Betul lah, belum lama. Eh, ambo pulang, Mak. Dak, umas bagus niangnyo lah tu. Ini dia bodoh, bodoh kau, Mak. Alert. Pulang bodoh, membo, kembali undian. Ah, iyo. Duaan. Tadi kato bajanji, kini kato manapei. Bana ruponyo ambo bajanji. Tantu iyo nak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kini baitu pulang mudo, bulek lah dapek digolekkan, picak lah dapek dilayangkan. Satantang kato ka manjawek undiang ka mamulangan, dan ambo juo talabiah pulang mudo. Sampai, adiak? Pamalah. Baru pun jadi tadi, dikarano nak lah ambo mandanga tantang kato ka jawab, mayang basamo, undiang ka pulang, jadi aja tapi kan iyo. Baru punyo di ambo, asa nan lusuah nan mangambang di ambo, kok kato ko ndak ko jawab, gayuang ko ndak ko sambuik. Asa lai kato lai ko jawab, gayuang lai ko sambuik, baluangan. Oh, sampai, Pulang Mudo? Sampai, sampai. Oh, baru Pulang Mudo. Asa lai, oh, kok tagambang lah bajawek, kok anyuik lah basonsong. Insyaallah, Pulang Mudo. Nah, iyo lah dibuka ni, Bang. Iyo. Insyaallah, muda, ba, Pulang Mudo. Ah, lah baluangan. Lah baluangan, lah buah bangkai lalu, ya, lah batuke janjang pakai naiak. Lah buliah ambo ulang undian. Bana undian ka dipulangan. Sabuik tempo dewa tadi. Bawa baki mulai sudah. Ah, bawa baki mulai sudah lah. Ah, iya. Nak capek ni. Di awal tadi, di awal tadi, Pulang Mudo didatangkan undian dek silang sapangka. Ah, bana undian nan datang ka silang sapangka. Cuma lah, tibo di malam kini, acara bulan nan gempar. Iyo. Jadi, diminta waktu sabanta untuak sapatah duo patah katonyo. Jadi, di Pulang Mudo, kato baru jawek, undiang lo bapulangkan. Iyo. Istirahat bapintak, janji batiboan. Iyo. Itu pulo nan payuang ka ambo. Itu pulo nan payuang ka bakeh ambo. Kini di ambo, betul Palo Mudo. Di ambo, sapanjang paiyoan ambo lah baingok lo kiri di kanan. Di ambo, model tu lo Palo Mudo. Sapanjang paingok ambo lah baingok ka kiri jo ka kanan. Iyo. Ah, di lua jo di dalam. Iyo. Sasuai mupakaik kami Palo Mudo. Baa kato pulang di Palo Mudo. Kato ka manjawek mambulangan, basarah ka Palo Mudo. Baa kato pulang di Mudo, kato manjawek rundiang ka mambulangan. Insya Allah bapulang lah di Palo Mudo. Lamo indak. Siapa, eh, dia? Malah. Tolong, tolong. Samo rokok sakali. Baru pakai aia, ya. Ya. Sapanjang kato adiak sako, bara tapulangan di ambo, lah mupakaik di dalam kan yo beto. Yo, bana. Baa ruponyo di ambo, sabalum kato ka dipulangan, sabalum kato ka dijawab, rundiang ka dipulangan, kito kaji malang jo mujua dulu. Iyo. Kok mujua bapasang naiak ka muaro, bakayuah biduak iko. Iyo. Kok malang tasabuik namonyo. Iyo. Baniti pisau tajam. Iyo. Madang jawek apek. Kok ndak tasabuik ambo ka nak mandanga patuah adiak duo, ah. Oh, sampai Palo Mudo? Ya, oke. Panjang tu, Mak. Dipapek kayu, cek, pada, dipapek. Dipapek kayu, papek papan dek. Papek papan dek. Papek papan. Papan. Dibalah apo itu tadi? Dipapek papan di ateh paga. Boleh, Pak, dipapek paga di ateh papan. Dibalah ka kadai. Oh, ya, dipapek paga di ateh papan, dibalah mangkonyo dilariak. Ya. Kok tapepek mamak di nan bukan, samo-samo kito raiak ka nan baiak. Itu kato mak. Wah, lah lupo, wak, yo, nah, lah lamo indak. Tantang kato banjir, dia kan undang, basarah juo kan, Mak? Iyo, ba kato ka manjawek undiang ka mulan, basarah ka Palo Mudo. Iyo. Sampai dia? Alah. Baru kue tadi kalau tapepek, amak nan bukan dilariak ka nan baiak kan, beto kato. Iyo. Kalau kau macam itu, kalau iyolah sanang dalam hati, sajo kito tentang salah, kito undiang lah, kito salah dulu ah. Insyaallah. Kito undiang lah, kito salah dulu ah. Insyaallah. Umas. Yo. Pulang undiangan. Yo. Apo bana lah ka pulang undiangan dek karano Umas datang undiang ka bangkai ambo. Yo. Baa ruponyo di ambo nak mancari golek sagolek, tapi nak salayang. Yo. Lah tagalek bungo di putiak, lah talintang tupai tu, di putiak, alah talek ka tu abah. Adek duo balabuah basimpang, adek labuah belok-belok, adek duduak baiyo-baiyo. Dek paiyoan kato Umas tadi, indak talalai ambo ka mamulang ka baa tu. Sampai, Bang Udo? Iyo, lo. Iyo. Sungguahpun, kami dari Silang Sapangka yang ado siko, yang karajo nan bapokok namonyo Bang Udo. Iyo. Barupo jo kami yang ado siko permintaan kami yang namonyo dari Silang Sapangka tadi tu. Kandak buliah pintak balaku namonyo Bang Udo. Iyo. Kalau istilahnyo, Cipang Ampek Kulit Taji namonyo Bang Udo. Iyo. Yang lebih ka tuo. Iyo. Walaupun sungguahpun kami baranti siko, kami paiyoan juo di siko dulu, Bang Udo. Oh, iyo lah dia. Panjang tadi, eh, kok. Mangalam juo iyo. Ah, dah. Inyo mangekian kan. Karano lambek awak mulang. Lambek, lambek. Oh, iyo lah dia. Kalau lai pecak di lua. Jawek, takai ko. Kalau dilapeh agak di kayu, walaupun tidak dengan pasti. Alun ka talalai nah, lai, Bang Udo. Bang Udo. Ma, alun basak duduak, bolah tibo ulun jalan, Bang Udo. Sampailah, Bang Udo. Itu jawek, eh. Alun ka talalai nah, lai. Alun ka talalai nah, Bang Udo. Ma, alun basak duduak, bolah. Alun basak duduak, bolah, Bang Udo. Lah tibo ulun jalan. Lah tibo ulun jalan, bolah, samo kami, Bang Udo. Ah, itulah kiro-kiro dulu, Bang Udo. Ah, paluangan. Ah, paluangan, Bang Udo. Ah, iyo, paluangan. Ah, maimbau juo lah ambo kapado umat baliak. Disabuik kaji bawah makin buliah kasudahan. Tempo awal tadi kan iyo, Umas mantang undiang ka bakeh ambo. Iyo lah. Apo bana lah buah undiang Umas tadi, dek karano dek gempar bulan, pertemuan bulanan. Iyo, iyo. Tibo malam kini ko, nak mukak kato sapatah duo patah, eh. Iyo, iyo, kan iyo beto. Iyo. Baa ruponyo di ambo, Sungai Janiah Koto Ranah, ka ilia ka Sungai Baka, mangkoto pulang di kadian. Aia janiah tapian jilah, ikan bapediang di tarata. Ibaraik urang manjalo mah, no, Mas. Iyo. Patuik bana jalo basehan. Iyo. Iyo, iyo. Sampai, Bang Udo. Iyo, namo kami dari Silang Sapangka, namonyo Bang Udo. Kandak buliah pintak balaku, namonyo Bang Udo. Ko, silanyo kalau mancari picak nan salayang, bulek nan sagolek, Tuan Mudo. Ko, janiah, oh, bulek aia di pambuluah, bulek kato di mupakaik. Iyo. Apo nan kato Tuan Mudo namonyo disampaikan Tuan Mudo, kami lah di dalam, Tuan Mudo. Alah, alah buliah. Alah buliah buka undiangan. Alah buliah. Ah, pun cana-cana umas. Kini ko, oh, lah baluangan jalan takana, lah baluangan jalan tampek lalu, lah takana jalan tampek naiak. Tantu jalan taluang nan ka ambo tampuah, janjang takana ka kami tingkek. Istirahat undiangan lu lah, Tuan Mudo. Itu ajo lu. Apo jawab tu? Iyo, disiapkan dulu. Hah? Disiapkan dulu. Hah? Apo jawab? Kecil tadi tu, baru pun kato Tuan Mudo tadi, iyolah sanang. Alah buliah tadi tu, ah. Jalan tarantang nak ambo, jalan tarantang nak ambo tampuah, dan nan takana kami tingkek. Tentang serahan kami, serah dulu, Tuan Mudo. Oh. Ka baiyo lo liak. Ka baiyo, Tuan Mudo, langsung aja, Tuan Mudo. Iyo, Umar mangkak undiang, berarti adalah tu bahan ka Umar baco. Apo bahan Umar baco, sabuiklah. Iyo. Dalam pertemuan awak kini ko, kan gitu. Iyo, sasuai dengan yang perundiang ka, dari silang sapangka, namo Tuan Mudo. Iyo, yang namo pemintak dari kami dari silang sapangka tadi namonyo. Pemintak dari silang sapangka namonyo, lah mulai, dikiro lah bisa dimulai acara dari pariko namo itu. Lah mulai, lah bisa. Lah bisa, Mudo. Lah baluangan lah. Lah baluangan ya, Mudo ya. Kira kita undiang lah, Mudo. Kira kita undiang dulu. Oh, Ketua. Eh, Mudo. Lah, silanyo kalau lah dapek lah picak lah salayang tadi tu, bulek lah sagolek, eh, Mudo. Iyo. Lah sapakaik kito sadonyo, tasarahnyo kalau Pasek kito langsuang lai. Ndak arah. Ah, Pasek, lanjuik, Pasek. Sabananyo kalau dalam aturan, apo, barundiang, tambah makan tu. Tambah makan tu, ya. Lanjuik, Pasek. Nanti makan. Mas makan tadi. Baru tu, sudah tu buka kato. Ndak arah untuk bertemu. Ah, lanjuik, Pasek, silakan, Pasek. Ah, lasah, ya. Kalau lah sesuai. Lah, tu. Boleh, boleh. Tu.